Шупашкарта ҫӗнӗ ачасем тӑвас ӗҫ малалла пырать. Кӑҫал кӑвак хуппи Волжский 3 микрорайонта пурӑнакан шӑпӑрлансемшӗн те уҫӑлӗ. Подрядчиксем объекта палӑртнӑ вӑхӑт тӗлне туса пӗтерӗҫ-ши? Малалла тӗплӗнрех. Ҫӗнӗ микрорайонта ача садне иртнӗ ҫулхи раштав уйӑхӗнче тума пуҫланӑ. Унтанпа вӑхӑт ҫур ҫул иртнӗ пулин те Глеб Ильенко урамӗнчи ача пахчин иккӗмӗш хутне купаласа пӗтернӗ ӗнтӗ. Строительсем ҫитес вӑхӑтра шалти ӗҫсене пуҫӑнӗҫ. Хальлӗхе кунта шыв тата ӑшӑ кӗмелли пӑрӑхсене вырнаҫтараҫҫӗ. Подрядчик каланӑ тӑрӑх, ача пахчине юпа уйӑхӗ тӗлне туса пӗтермелле. Строительсем вара мӗнпур ӗҫе кӑшт маларах туса пӗтерме шантараҫҫӗ. Ҫӗнӗ ача сачӗ 170 вырӑнлӑ пулӗ. Тӗп хулара ҫулталӑк вӗҫӗччен виҫӗ ача пахчи уҫма палӑртнӑ. Чӑваш Ен Правительстви шкул ҫулне ҫитмен ачасене пурне те вырӑнпа тивӗҫтерме тӗллев лартнӑ. Ҫӗнӗ строительство объекчӗсен ӗҫ-хӗлне республика Пуҫлӑхӗ Михаил Игнатьев сӑнасах тӑрать. Мӗнпур лайӑххи ачасене. Хулара 2016 ҫулта ҫӗнӗ шкулсем тӑвас программа хута каймалла. Хальлӗхе Гладков урамӗнчи тата Садовый микрорайонти пӗлӳ ҫурчӗн строительство проекчӗсемпе ӗҫлеҫҫӗ.